võime julgustada üksteist täna hommikul. Isa, me täname, et me võime öelda, et me tahame sellel hommikul kuulda sind. Me tahame kuulda su häält. Me tahame teha sinu tahtmist. Ja ma tänan nende imeliste muutuste eest, mis võivad toimuda meie igaühe elus. Ja seda me üheskoos ütleme, ülistades sinule.
Ma loen 18. psalmist esimesed 7 salmi. Issanda sulase Taaveti laul. Taavet rääkis selle laulu sõnad Issandale sel ajal, kui Issand oli ta päästnud kõigi ta vaenlaste käest ja Sauli käest. Siis ta ütles, sind ma armastan südamest, Issand mu vägi. Issand on mu kalju, mu mäelinnus ja mu päästja. Mu Jumal on mu kalju, kus ma pelgupaika otsin, mu kilp ja abisarv, mu kõrge varjupaik. Kiidetud olgu Issand, nõnda ma hüüan ja ma pääsen oma vaenlaste käest. Surmaköidikud piirasid mind ja nurjatuse jõed tegid mulle hirmu. Surmavalla köied ümbritsesid mind, surmavõrgud sattusid mu ette. Oma kitsikuses ma hüüdsin Issandat ja kisendasin oma Jumala poole. Ta kuulis mu häält oma templist ja mu appihüüd jõudis ta palge ette ta kõrvu. Ja 1. Thessalonika kirja 1. peatükist 5.–10. salmini. Sest meie evangeelium ei ole teie juurde tulnud palja sõnana, vaid ka väes ja pühas vaimus ning täieliku veendumusega. Te ju teate ise, missugused me olime teie juures teie heaks. Ja te võtsite eeskujuks meid ning Issandat, kui te rohkest viletsusest hoolimata sõna vastu võtsite püha vaimu rõõmuga. Nii et te olete saanud eeskujuks kõigile usklikele Makedoonias ja Ahaias. Sest teie juurest on Issanda sõna kostnud mitte üksnes Makedooniasse ja Ahaiasse, vaid kõikidesse paikadesse on levinud teated teie usust Jumalasse, nii et meil pole vaja enam midagi rääkida. Nad ju ise teatavad, kuidas te meid vastu võtsite ning kuidas te olete ebajumalaist pöördunud Jumala poole, teenima elavat ja tõelist Jumalat ning ootama taevast tema poega Jeesust, kelle ta on surnuist üles äratanud ja kes meid tõmbab välja tulevasest vihast. Me palvetame. Püha Jumal, me täname, Issand, et me võime sinu kogudusena täna, Issand, siin pühakojas koguneda. Et Issand, sind kiita, ülistada. Issand, aga oma muredes ka samamoodi, Issand, sinu poole pöörduda. Me tõesti palume, Issand, et meie südamed võiksid olla avatud, Issand, sellele, mida sina tahad teha. Jeesus, me tahame teha ruumi sulle, Issand, et sa saaksid vabalt täna oma vaimu läbi siin ringi liikuda. Issand, muuta meie südameid ja Issand, tõesti teha midagi imelist. Jeesus, me palume, et see kõik võiks tulla esile muusikas, tunnistustes, Jumala sõnas. Issand, me tahame endid avada sinule, Issand, et sina võiksid võtta selle koha, mida sa väärid meie eludes ja tõesti, Issand, juhtida meid õigele rajale, kui me oleme eksinud, kinnitada meid, Issand, ja saata korda midagi suurt. Palume selle teenistuse, Issand, sinu kätte, aga Issand, me palume kõik Kalju Kalamaja koguduse ümbritsevad inimesed sinu kätte ka, Issand. Et tõesti see usk, Issand, mis siin majas ja hoones, Issand, selle koguduse keskel on elanud, kasvanud juba pikka aega, Issand, et see võiks välja paista, Issand, sest et me ei ole siin selleks, et meil endil oleks hea, vaid, Issand, et sinu sõna võiks levida, Issand, ja jõuda nendeni, kes sind täna ei tunne, Jeesus. Me palume kogu Kalamaja sinu kätte, Issand, ja palume, et sinu sõna saaks suureks, aga Issand, me palume ka oma maa ja rahva su kätte. Issand, kui on ärevad ajad, Jeesus, sina võid tulla ja Issand, kõik need erimeelsused lahendada, Jeesus, ja me palume, Issand, et sinu sõna saaks suureks, et sina saaksid austatud ja ülistatud täna hommikul, Issand, aga igal järgneval päeval, kui me siit ka ära lähme. Issand, me paneme oma lootuse sinu peale ja usume, et sinul on meie endi elude jaoks parim plaan ja Issand, meie elude läbi ka Issand, nende inimeste elusse, kellega me kokku puutume. Meie perekonnad, Issand, meie töö, meie koolikaaslased. Jeesus, palume, et Issand, sa puudutaksid meid ja oleksid meie keskel tuntavalt, Issand. Täname, et me võime su ette tulla, Issand. Palume seda kõike Jeesuse nimel. Aamen. Lootus on ka lastes ja ma eeldan, et siin on üks poiss, kellele vanemad on nimeks pannud Henry Aaron. Ma ei tea, kas see on see poiss või on see kedagi teist, aga ta peaks oma vanematega tulema nüüd siia ette.
Henri Aaron, kas sa oled siin? No nii. Jaa, võib küll aplausi teha. Tere, Henri! Loeme sellest sündmusest, kui Jeesus õnnistas lapsi. Siis toodi Jeesuse juurde lapsi, et ta paneks oma käed nende peale ja palvetaks. Ja jüngrid sõitlesid toojaid. Aga Jeesus ütles, laske lapsed olla ja ärge keelake neid minu juurde tulemast, sest selliste päralt on taevariik. Ja ta pani oma käed laste peale ja õnnistas neid. Vanematele ma loen, armsad Anne ja Vilver, et õpetaksite Henrile seda, armasta Issandat oma Jumalat kõigest oma südamest ja kõigest oma hingest, kõigest oma vähest. Ja need sõnad, mis ma täna sulle annan, jäägu su südamesse. Kinnita neid oma lastele kõvasti ja kõnele neist kojas istudes ja teed käies, magama heites ja üles tõustes. Ja Henri sulle, psalm 91. Kes kõige kõrgema kaitse all elab ja alati kõige väelise varju all viibib, see ütleb Issandale, sina oled minu varjupaik ja minu kindel mäelinnus, mu Jumal, kelle peale ma loodan. Sest tema kisub su välja linnupüüdja paelust, kukku käest ja oma tiivasulgedega kaitseb ta sind. Tema tiibade all sa leiad varju. Ma palun, et kogudus tõuseks, te tuleksite siia keskele. Ja me palvetame kaasa. Püha Jumal, me oleme armsa Henri Aaroni toonud sinu ette. Ja kui vanemad on usaldanud ta sinu kätte, siis me kogudusena palume, et sina õnnistaksid teda. Issand, sina tead tema elu, mis on ees. Tänu sulle, et ta on võinud sündida ja kasvada ja areneda juba kodus, kus sind tuntakse ja armastatakse. Luba, et ta väikesest poisist peale võiks õppida sind isiklikult tundma, oma elu sulle anda ja kõik oma edasised valikud elus, olgu need seotud kooli ja töö ja abikaasa valikuga, issand, sõprade valikuga, mis on kõige tähtsam veel võib-olla enne neid valikuid, et ta oleks heade sõprade seltskonnas. Usaldame täna need kogudusega sinu kätte ja palume sinu õnnistust, issand. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle oma rahu. Aamen. Siin on Viljal üks lill emale ja teeme ühe pildi ka. Seisan kalju, lähen edasi. Ma tean, et suurem on see, kes elab minu sees, kui see, kes maailmas valitseb. Ei kõrgused sügavused.
armastusest. Ma tean, et sõna on see, mis mulle valguseks teeb. Ma kasvan tões ja armastuses. Ei kõrgused, sügavused lahuta mind, ja armastab ka sind. Mul antud tõotused, nendel seistes võidan iga võitluse. Ma näinud ja kogen taas, et iga raskus, mis mu teel mind tugevdab. Valitsen koos loojaga, temalt tarkuse ja täie julguse saan. Ma ei vaata enam tagasi, seisan kaljul, lähen edasi. Ma tean, et suurem on see, kes elab minu sees, kui see, kes maailmas valitseb. Ei kõrgused, sügavused lahuta mind mu Jumala armastusest. Ma tean, et sõna on see, mis mulle valguseks teeb. Ma kasvan tões ja armastuses. Ei keegi saa lahutada Jumalast mind, ta trööstib ja armastab ka sind. Lahuta mind mu Jumala armastusest. Ma tean, et sõna on see, mis mulle valguseks teeb. Ma kasvan tões ja armastuses. Ei keegi saa lahutada Jumalast mind, ta trööstib ja armastab ka sind. Ta armastab sind. Suur tänu, Kersti, ja õnnistuseks jätkuvalt. Ma pean teid juba omaks, sest te olite minu jaoks isiklikult omad juba siis, kui me Olevistes koos teenisime. Teeme ühe aplausi neile. Koguduse teated. Novembrikuu sündmused te leiate meie kodulehelt ja Facebooki lehelt. Kava võite sealt lahkudes ukse juurest välja minnes kaasa võtta. On novembrikuu varsti käes ja järgmisel pühapäeval on koguduse liikmetele kell 10:30 üldkogu koosolek. Mitte kell 10, nagu varem me arvasime. Me natuke lihtsustasime seal ühte valimisprotseduuri, seetõttu võite tulla 10:30, pool tundi varem. Ja meil on päevakorras revisjonikomisjoni valimine ja 2019-2020 aasta aruanne ja selle kinnitamine. Enne ei saa seda registrile esitada, nii et teie panus selles on väga oluline. Samuti te teate, et oleme saatnud koguduse listi ühe küsimustiku, mis on vajalik selleks, et 7. novembril me teeme meie kõrgema usuteadusliku seminariga koostöös koguduse arenguprogrammi raames ühe hindamise ja kohtumise. Seal küsitakse teie arvamust. On väga hea ja tähtis, et sa selle küsimustiku täidad, sest kui sa seda ei tee, siis ei ole midagi arvata, hinnata ja parandada. Ja usume, et see on meie kogudusele ja meile kõigile endile siis ka seejuures kasulik. Kes ei kasuta arvutit, siis täna on võimalik Ulvi Lahesalu käest saada paberil see, täita see küsimustik ja tuua talle hiljemalt järgmiseks pühapäevaks tagasi. Raamatuletist on teada, et täna on kõik CD-d 5 euroga saadaval. Teate, et CD tavaliselt on 10–15 eurot. Täna kõik, mis seal on saadaval, on 5 euroga. Ja samuti on seal värske teekäija. Kui me mõtleme teekäijale, siis me täna tahame õnnistust paluda ka teekäija peatoimetajale, kes eile sai 70-aastaseks.
Te teate ju seda nalja, ilmselt olete kuulnud. Mõtle Termo Jürma ja ütled teekäija. Ütled teekäija ja mõtle Termo Jürma. Need on lahutamatud. Pärast jumalateenistust on kohvik Tetermanni majas. Kõik olete oodatud. Järgmisel pühapäeval 1. novembril kell 7 õhtul on siin Kalamaja segakoori hingedepäeva eelne kontsert. Kõik olete oodatud. Pühapäeva õhtul 1. novembril kell 7. Me oma koguduses tavaliselt sünnipäevi peame meeles kord kuus esimese kuu pühapäeval. Täna on aga eriliselt nii, et ma tean, et vähemalt ühel inimesel, kes siin laval on sünnipäev ja ma palun, Vilja, et sa tuleksid ja kingime talle lille ja teeme ühe aplausi, sest ta on dirigendi järel teine inimene kooris, klahvpillimängija Auri Niilo. Kui kellelgi täna veel on sünnipäev, siis tea, et sa oled meie südames ikkagi ja siit koori pealt ka, sest ma ei tea teisi, mul andmed puuduvad. Kohe paneme kokku koguduse ohvri ja ma palun, et vennad tuleksid, võtaksid siit ohvrikarbid ja võtaksid ohvri. Aga me laulame nüüd Taevaisa lastevägi, on siin kõige kindlam mägi. Ja see lastevägi, kes Kristi juhtimisel läheb nüüd siit, Kristi on seal taga, lehvitab kõigi lastega üle hoovi Tetermanni majja pühapäeva kooli. Kõik õpetajad ja lapsed, olge väga õnnistatud. Tõuseme ja laulame Taevaisa lastevägi on siin kõige kindlam mägi. Kohe jõuavad need karbid siia ja siis me palume õnnistust. Tule julgesti, Johannes, sa oled õigel teel. Aitäh. Isand, siin on see, mida me oleme sinult saanud. Me tahame selle nüüd väikse osana sulle tagasi anda. Isand, õnnista igat andjat. Õnnista neid, kes on panga kaudu annetanud sel kuul. Tee head neile, luba, et kõigi vajadused oleksid ikka iga päev täidetud. Issand, õnnista seda oma riigi kasuks, selle lootuse sõnumi levimiseks meie armsal Eestimaal. Ja luba, et see saaks kasutatud sinu nime auks. Palume seda, Issand, sinu nimel. Amen. Palun istume. Kust nüüd
ja ma kutsun siia Lootuse küla tegevjuhi Raimond Kuke ja ta räägib natukene Lootuse küla tööst. Ma arvan, et enamus meist on kuulnud Lootuse külast. Tõstke käed, kes teab midagi Lootuse külast. No nii, kõik peaaegu. Aga ikkagi, ma arvan, me oleme aeg-ajalt palvetanud teie eest. Tõsi, me ei tee seda võib-olla nii tihti kui peaks, aga nüüd te olete meil meeles, et te olete täna tulnud elava tunnistusena meie hulka. Tule räägi, mis on Jumal teinud viimaste aastate jooksul Lootuse külas ja siis me kuuleme 2 tunnistust, vahepeal on veel laule ja siis on piiskop Märt Vähi jutlus. Palun, Raimond. Aitäh, Tarmo. Kõigepealt ma tahan öelda, et suur tänu, et me saame täna siin olla, rääkida, mida Lootuse külas Jumal on tegemas. Ja muidugi Lootuse küla oleks olemata, kui ei oleks olnud piiskop Märt Vähi, kes kuulis oma südames, et seda paika luua ja teha. Ja täna nende aastate jooksul on käinud seal läbi üle 700 mehe, 700 naise kõik kokku ja nendest väga paljud on saanud endale ühe uue alguse ja uue elu. Ja me tulime täna lihtsalt Lootuse küla meeskonnana, Sander, piiskop Märt Vähi, Jüri ja meiega on veel tegelikult 2 inimest veel, kes on Lootuse külast läbi käinud, on Jevgeni ja ka Rauno. Nii et ma tean, et mõlemad mehed on samamoodi saanud ühe uue alguse enda elus. Ja kui need kõik hakkaksid oma tunnistust rääkima, siis ma arvan, et meil läheks siin õhtuni, nii et me valisime täna, et Sander ja Jüri siis saavad oma lugu rääkida. Aga kui sa mõtled selle peale, et kus kohas üldse Lootuse küla asub või mis on see paik, siis tegelikult Lootuse külas on siis inimesed, kes on alkohoolikud, narkomaanid ja need ei ole sellised inimesed, kes lihtsalt näiteks nädalas mingi 2 korda tarvitavad või 3 korda nädalas tarvitavad, aga meie juures on siis inimesed, kes on tõesti oma tarvitamisega läinud nagu täiesti üle piiri ja nad lihtsalt hommikust õhtuni hävitavad enda ja enda lähedaste elusid ja siis viimases hädas tavaliselt, kui inimesel ongi kas valik, kas elu või surm, siis meie juurde jõuavad need inimesed, kes veel tahavad seda viimast võimalust proovida. Ja mina ise olen samamoodi endine narkomaan ja ma hävitasin enda elu kuskil 10 aastat. Mul on ka mõned pildid kaasas. Ja samamoodi ma alustasin väga noorena, alustasin 13-aastasena, 14-aastasena hakkasin juba heroiini tarvitama ja siis lõpuks mul hakkasid sõbrad surema, ma olin ise kogu aeg üledoosis ja mul ei olnud elus mitte mingisugust lootust ega võimalust sellest kõigest enam välja tulla. Ja kuni siis lõpuks viimases hädas siis mu ema tahtis meie perekonda maha jätta, sellest, et ta ei suutnud enam seda valu, seda kõike, seda piina, mille sees me pere on, välja elada, sellepärast, et tihti oli niimoodi, et ma tarvitasin seda kanget fentanüüli ja siin on mõned pildid ka, et paremal pool on, kus ma olen noor ja kus muidugi kõik alguse sai, et oli vahva ja oli pidu, aga tegelikult millismoodi siis see lõppes, oli siis see vasakpoolne pilt. Nii et lõpuks minu ema ütles, et tema läheb lihtsalt meie perekonnast minema. Ja see oli midagi, mis tohutu puudutas minu südant, sellepärast, et ma mõtlesin, et mu isa jääb üksinda minu tegude pärast. Ja ma otsustasin siis esimest korda minna Lootuse külla. Esimest korda ma kahjuks jooksin minema sealt, mõtlesin, et peab mingi lihtsam teekond olema, et asi nii hull ei saa olla, et hommikul tead vara ärkama ja kõik asjad. Aga siis panin toime veel 2 kuritegu ja siis politseinikud andsid mulle põhimõtteliselt valikuvõimaluse, et kas ma lähen 4 aastaks vanglasse või lähen 4 kuuks Lootuse külla. Ja see on ka huvitav, et Märdiga on niimoodi, kui me Märdiga käime üle Eestimaa, igal pool siis kas Tartus või kuskil mujal, siis Märdil on iga lugu rääkida nende kogudustega, nende inimestega, kes seal on. Ja pastorid tulevad sinna ette ja ütlevad, et Märt, võib-olla sina ei mäleta, aga 30 aastat tagasi mina olin noor kristlane ja sa profeteerisid minu üle ja see läks täpselt niimoodi, et Märdiga on selles mõttes väga huvitav ringi liikuda, aga minul on samamoodi, kui ma käin kuskil Tallinnas või kuskil, siis minul on jälle omad lood ja samamoodi ka selle koguduse lähedal tegelikult siin paar tänavat sinna Pelgulinna poole oli siis see mees, kes müüs mulle narkootikum ehk minu diiler. Ja mina olin nii-öelda selle fentanüüli nagu võrgus nagu nii tugevalt, et ma ei andnud endale üldse aru, mida ma teen. Et põhimõtteliselt mu mõistus ütles, kuule, mida sa teed, et ära võta tead isalt telefoni, ära vii seda pandimajja. Aga ma ei suutnud lõpuks isegi enda mõistustega mitte midagi kontrollida. Ja ma olin nagu selle asja nagu orjuses lihtsalt. Nii et ma olin siin samas orjuses, mismoodi ma jooksin siin samas lihtsalt mu mõistus ei mõelnud, mida ma teen ja käisin siin samas lihtsalt hävitasin enda elu. Kuni lõpuks ma jõudsin siis Lootuse külla.
Ja Lootuse külas olles siis mu elu muutus radikaalselt. Ja nagu ma ütlesin, et mulle anti valikuvõimalus kas 4 aastat vanglas või 4 kuud Lootuse külas, siis kuskil 1,5 kuu pärast mu elu muutus. Ma mäletan, et oli üks ilus ilm, päike paistis, lükkasin lund õues ja järsku tuli kogu see minevik nagu minu peale, kõik mu surnud sõbrad, kõik see häbi, mida ma olen teinud, need rahaprobleemid, mu enesevihkamine, ma ei vaadanud viimased 2 aastat üldse peeglisse, sest ma ei tahtnud seda inimest vastu vaadata, kes sealt vaatab, ja tohutu süü ja kõik need asjad. Ja järsku kogu see koorem nagu tuli minu peale niimoodi ja ma langesin lihtsalt põlvili ja ma hakkasin täiega nutma ja ma ütlesin, et Jeesus, ma ei taha sellist elu elada. Et Jeesus, palun tule minu südamesse. Ja see oli see päev ja see oli see hetk, kus minu elus hakkas toimuma üks suurem muutus. Ja ma hakkasin uuesti vaatama peeglisse, ma ütlesin, et Raimann, täna tuleb hea päev, ma armastan sind, alguses ma mäletan, see oli läbi hammaste niimoodi, aga aeg läks edasi ja kui 4 kuud oli täis, siis tegelikult ma olin vaba sellest kõigest ja ma ei tahtnud enam minna tagasi sellesse ellu. Ja täna on sellest möödas juba 8 aastat. Ja programmis olles tegelikult väga palju mind mõjutas ka Rauno sina ja Raunol on hästi palju teadmisi piiblist, nii et Rauno pani minu sisse tegelikult ühe sükse piibli uurimise pisiku ja see on muudkui kasvab ja alati kui me kokku saame, siis tema jagab mulle oma ilmutusi ja mina räägin oma ilmutusi. Nii et meie teekonnal on need inimesed, kes on nagu mõjutanud meid positiivselt, et me oleme saanud muutuda. Ja kui Jeesus tuli minu südamesse, siis mul küsitakse, et kus oli see punkt, et kus ma sain nagu vabaks sellest sõltuvusest. Ja ma ütlen, et see oligi see sama punkt, kui Jeesus tuli minu südamesse. Sest et Jeesus ei ole narkoman, Jeesus ei ole alkohoolik, tal ei ole ühtegi sõltuvust. Ja kui tema elab minu sees, siis mina olen ka nendest kõikidest sõltuvustest vaba. Amen. Et see on nii lihtne ja loogiline, et Jeesus ei olnud narkoman. Ja mina muutusin Lootuse külas ja siis ma nägin, et seal tegevjuhil teisel oli hästi palju suur koormus oli ja töö olid ja siis mul tuli südamesse, et ma tahaks teda väga aidata ja jääda edasi ja niimoodi ma olen jäänud Lootuse külla, nii et kui mulle alguses anti valikuvõimalus kas 4 aastat vanglas või 4 kuud Lootuse külas, siis tänaseks päevaks ma olen juba 8 aastat Lootuse külas. Nii et läks natukene pikemaks, kui ise arvasin. Aga ma võtsin ka pildid kaasa, et näidata, milline meie Lootuse küla elu on ja siin olen mina siis oma abikaasaga ja lapsega ja vasakul pool on siis mu poja nimi on Harman. Nii et kui ei oleks olemas Jumalat, kui ei oleks olemas Lootuse küla, siis ei oleks ka kindlasti seda väikest mees elus. Sest ma oleksin pidanud ammu olema surnud nagu mu 20 vana sõpra, sest ma olin ise ka üledoosis 15-20 korda. Aga täna ma olen väga õnnelikult abielus, mul on tore ja vahva abikaasa ja ma lihtsalt kogu südamega teenin ja aitan teisi inimesi, kes on siis täna tulnud abi saama. Aga mis on Lootuse küla? Et paneme edasi. Lootuse küla siis algas 2000 aastal ja 2003 aastal ja see algus siis Laitses Harjumaal ja algus see näis välja niimoodi, et alguses seal ei olnud mingisugused majasid ega mitte midagi, see oli lihtsalt üks furgoon ja Märt on selle sama pildi peal ka seal koos oma poja Andrewga, nii et Märdi poeg Andrew siis alustas seda, nii et seal alustati metsas lihtsalt ühe furgooniga, see oli nende söögituba, see oli nende magamistuba, see oli nende õppeklass ja kõik asjad toimusid selles samas furgoonis. Nii et kui sa täna seal Lootuse külas ringi käid, siis seda natuke raske ette kujutada, mismoodi see niimoodi algas. Aga Märt alati ütleb, et ei ole olemas suuri algusi, on olemas väiksed algused. Nii et niimoodi see Lootuse küla algas. Ja, paneme edasi. Ja meil on niisugune perekonna printsiip, et kui inimene tuleb Lootuse külla, siis meie kõik töötajad elame enda perekondadega seal. Ja ühtepidi, kui inimene tuleb abi saama, siis me võtame nagu ta enda perekonda. Me sööme koos, meil on ühine söögisaal ja kõik, mis me jagame koos, on meil nagu üks niisugune pereprintsiip. Nii et kui inimene tuleb sinna, siis esimene asi, mida ta tunneb, on see, et teda on vastu võetud. Et tema on üks osa sellest perekonnast. Ja see on ühtepidi see, mida paljud sõltlased tegelikult vajavad ja otsivad ja mida nad tunnevad, et teada, et mis on nagu nendel puudu nende elust. Ja, lähme edasi. Järgmine pilt. Need on elamistingimused, nii et meil seal põhimõtteliselt kõik majad on ka Lootuse küla enda meeste poolt üles ehitatud, koostöös siis Rootsi missionäridega ja sellised need toad umbes paistavad välja. Lähme edasi. Siis on meil ka toitlustus. Nii et toitlustame 3 korda päevas, väga korralik toit on ja probleem ei ole see, et toitu jääb puudu, aga vastupidi on probleem on see, et inimesed hakkavad palju juurde võtma. Nii et meil on nagu see vastupidi, et ma mäletan ühel mehel oli rekord, et 3 nädalaga võttis 20 kilo juurde. Nii et
et seal on jah, et muidugi naistele eriti veel me peame nagu julgustama, et ärge nagu nii palju sööge. Aga meditsiiniline abi siis samamoodi. Et meil on seal kohal on meditsiinispetsialistid siis kes aitavad ja toetavad, et kui midagi tuleb. Aga meie põhifookus ei ole ka nagu, et me ei hakkame inimest nagu ravima mingisuguste terviste hädadega või asjadega, sest me teame, et see tervisehäda on ka selle sõltuvuse tulemus. Nii et põhiliselt, millega meie tegeleme on ikkagi see sõltuvus. Et kui ta saab selle sõltuvuse asja korda, siis see meditsiiniline asi tavaliselt laheneb ka ära. Aga kõik esmaabi, seda me muidugi anname. Siis vabal ajal muidugi tehakse sporti kõvasti, et meil on seal siuke väike jõusaali nurk, nii et mehed ja naised ka, me julgustame neid, et tegema siukest füüsilist nagu trenni ja kõike see nagu aitab väga hästi, et saada ka endale nagu hea hingeline ja kõik see seisund. Siis on ka, Jevgeni, sa oled ka seal pildi peal, vaata, alumise pildi peal. Koolitus ja psühholoogiline abi, nii et meil igal päeval esmaspäevast reedeni toimuvad ka 8-10 õppetunnid ja enamjaolt on kõik kogemusnõustamispõhine. Nii et meie kõik õpetajad on ise inimesed, kes on läbi käinud selle programmi ja kui küsitakse, kas teil psühholoog on, siis need inimesed, kes on programmis, kes on aastaid käinud igasuguste psühholoogide ja arstide juures, siis nad ütlevad tavaliselt, et meie külas on kõige paremad psühholoogid. Et vaatamata, et meil ei ole mingit meditsiinilist haridust, me oleme psühholoogid, aga teine inimene, kes on ise sõltuvuses, mõistab ja oskab kõige paremini just suunata seda inimest, kes täna tuleb abi saama. Siis on meil ka vaimne areng, nii et meie usume ja teame seda, et ilma selleta, kui inimene ei saa osadusse Jumalaga, ei toimu ka mingisuguseid suuri muudatusi tema elus, sest see sisemine muutus ikkagi ongi see, mis näitab ka seda välja, mismoodi ka sellest kõigest sellest sõltuvusest ja kõigest vabaks saab. Nii et me paneme ka päris palju rõhku kõigile vaimsetele tõdedele, kuulutamisele ja ka püha vaimuga ristimisele, et inimene ise saaks kogeda ühte elavat Jumalat, et see, mida me räägime kui kantslist või niimoodi, et see oleks lihtsalt mingisugune ilus jutt ja mingisugune muinasjudu lugu, aga et see tõesti saaks ka inimese enda elus üheks reaalsuseks. Ja siis see on see, mismoodi inimene elab reaalselt seda elu välja, mismoodi Jumal on teda puudutanud. Ja sealt tulevad need kõige suuremad muutused. Siis on ka finantsiline aspekt samamoodi, et meil on koostöö siis töötukassaga ja ka võlanõustajad käivad meil külas. Et sõltlastel, nagu te teate, lõpuks on siuksed suured võlad ja jamad kaelas, et siis me aitame tal ka nagu samm haaval, kui ta hakkab nagu väljuma programmis, siis nende asjadega ka kõigiga hakkama saada. Siis on töötamine, on meil erinevad grupid on, meil on naised töötavad köögis, mehed teevad ehituse peal, on saekaatris, eraldi on haldusgrupp, nii et põhimõtteliselt, kui inimene tuleb programmi, siis ta pannakse ühte gruppi ja selles grupis ta elab koos, nad söövad koos, nad töötavad koos, nad teevad kõiki asju koos. Et täna meil on abi saamas kuskil 26 inimest, 5 naisterahvast, 21 meest. Nii et naised on siuke eraldi grupp ja siis nemad töötavad köögis ja siis nemad seda imemaitsvat toitu valmistavadki, millega kõik juurde võtavad. Nii, paneme edasi. Mis siis saab peale programmi lõppu? Et me oleme, muidu see programm kestab 10-12 kuud, et põhimõtteliselt aasta aega, aga me oleme viimasel ajal ka välja töötanud konkreetselt siukse programmi, et inimene tegelikult saab meie juurde jääda 3 aastaks. Ja seal on siis aasta 1 ja aasta 2 ja aasta 3. Nii et kui inimene lõpetab programmi, siis tal on võimalus jääda veel 1 aastaks meie juurde või tal on võimalus minna Keilasse, kus on siis adaptatsioonikeskus, kus nad mehed siis juba käivad tööl juba ja maksavad makse ja niimoodi. Või siis keegi läheb ka piiblikooli, näiteks kuskile Nelipühi kiriku piiblikooli. Nii et erinevad võimalused on inimestele peale programmi lõppu. Ja samamoodi ka mõned mehed, kes on lõpetanud programmi, nemad on asunud ka tuletõrjesse tööle, et meil on oma vabatahtlik tuletõrjekomando Lootuse külas. Nii et endised alkohoolikud, endised narkomaanid siis lähevad täna kogukonda turvama ja päästma. Ja me oleme siuke rehabilitatsioonikeskus siis arvatavasti maailmas siuke unikaalne, et meie keskuse sees toimib siis päästekomando. Ja muidugi, mis on kõige tähtsam, on inimesed. Nii et kui ei oleks inimesi, kui ei oleks nende elu muutusi, siis oleks kõik see töö tühine. Nii et meil on
inimesed, kelle elud muutuvad, meil on nende edulood ja asjad ja see on see, mis annab kogu sellele Lootuse külale üldse selle mõtte asja, et inimeste elud muutuvad. Nii et see on meie süda, et seal võib olla igasugused ilusad hooned ja asjad, aga see ei ole kõige tähtsam. Kõige tähtsam on see, et inimeste elud muutuvad. Nii et täna me oleme tulnud ka siia, et jagada teiega nende elumuutusi ja täna annavad siis Sander ja Jüri mõlemad oma eluloo ka tunnistuse. Nii et teeme siis vahepeal ühe laulu ja siis tuleb Sander esile ja siis Jüri. Palun.
Sündisin 80. aastal Tallinnas, kasvasin üles Viimsis. Kui ma olin 1-aastane, siis isa lahkus meie juurest ja ma jäin emaga põhimõtteliselt kahekesi. Ema selle tagajärjel läks kõvasti jooma ja hakkasin siis jõlkuma päris kõvasti tänaval, igasugu sigadusi tehes. 10-aastaseks olin juba 2 korda tol aeg siis miilitses olnud ja Viimsi keskel otsustas mind ära saata Puiatu erikooli. Sellest muidugi kuulsid minu vanaema ja vanaisa Tartus, kes siis tegelikult võtsid mind enda juurde. Ema loobus siis oma ema õigustest, et saaks rahulikult juua ja edasi kasvatasid mind siis vanaisa ja vanaema Tartus. Läbisin siis Tartus koolid, kuskil 96. aastal lõpetasin põhikooli, sellel edasi läksin õppima siis Tartu tööstuskooli, õppisin kokaks, lõpetasin peale 3 aastat selle. Järgnes selline tööelu, loomulikult hakkas mulle maitsema alkohol, hakkasin suitsetama sel ajal kõvasti. Ja edasine elu siis muutus ka selliseks, et päeval sai tehtud tööd, õhtuti pidavad peod, joomingud. Sai ka vahepeal ka ära käidud sõjaväes. Selle tagajärjel jäin siis pärast peale sõjaväega üksinda siis juba nagu omal käel Tallinnasse elama. Alguses võiks öelda, et läks päris hästi, töötasin ennast kiiresti üles Tallinnas, töötasin ehituspoodides. Loomulikult iga õhtu oli mul vaja ennast turgutada õluga, tihti tõmbasin ennast nagu korralikult täis ja nagu see tõsiselt süvenes alkoholism. Kui ma olin 25, otsustasin minna välismaale seiklema, justkui mingit uut elu otsima ja olin siis mõned kuud Inglismaal, seal nagu joomiste pärast vallandeti, tulin ära, siis olin Soomes, lõpuks sattusin Rootsi. Rootsi jäin ma siis pikemalt pidama, seal ma olin 4 või 5 aastat. Seal siis süvenesid lõpuks mu joomingud nagu nii tugevasti, et jõin ennast siis põhimõtteliselt iga õhtu täitsa nagu silmini täis. Et sellele järgnes see asi, et muutusin väga kurjaks, vägivaldseks, hakkasid pidavad probleemid politseiga ja kõige selle tagajärjel lõpuks panin toime ka juba kriminaalseid kuritegusid Rootsis ja sattusin seal lõppkokkuvõtteks 5 aastaks vangi. Rootsi riik otsustas mind siis lõpuks välja saata 10 aastaks riigiks ja ära tuli ka kanda siis see vanglakaristus. Lõpuks olin siis ringiga tagasi Eestis. Lähedasi mul enam järgi väga ei olnud kedagi, olin täiesti üksi. Leidsin mingit tööd, käisin põhimõtteliselt tööl, elu ise oli täielikult kadunud ja hakkasin siis täiega jooma uuesti. Niiviisi, et 2 aastaga suutsin nagu hoida mingid töökohti, pidevalt vahetasin neid, kuna joomiste pärast mind pidevalt vallanditi kuskilt. Tekkisid tülid inimestega, igasugused konfliktid, probleemid, kuni siis lõpuks olin igalt poolt juba välja visatud, ennast nii põhja joonud, et olin juba otsaga tänaval. Ja põhimõtteliselt elasin juba nagu sellistes kodutute varjupaikades ja jõin juba igast odekolonne ja asju ja kõike siukest värki. Varastasin juba poodides ja asi oli ikka päris hull juba. Kiskus jälle tagasi nagu sinna vangla poole. Kuni siis ma sattusin sellise asutuse nagu Päästearmee 2016 aasta sügisel oli see. Siis ma olin selleks ajaks 36 aastane, ennast täielikult põhja jõudnud selles elus. Ja olles siis seal, sain uuesti jalad alla, need inimesed väga toredad, seal oli ka selline programm, aga loomulikult hakkasin seda kõike kuritarvitama, saades jalad alla, asusin tööle, hakkasin uuesti jooma, jälle kukkusin, mind võeti järjekordselt tagasi ja nii see kestis mitu aastat, kuni siis eelmise aasta suvel otsustasin teha mingi muudatuse selles. Tulin esimest korda siis Lootse külla eelmise aasta suvel, et sain aru, et midagi on valesti. Nädal aega olin, ehmusin ära, et pidin hakkama endaga tööd tegema. Mind ehmatas ära see, et ma nagu ennast peeglist näha oli tegelikult päris hirmus, nagu sellise inimesena kaine peaga, kes ma tegelikult olin. Ja nagu suurest ehmatust jooksin tegelikult minema eelmine suvi. Seiklesin veel aasta aega ringi, ei olnud ma enda jaoks võtnud omaks ei Jumalat, ei mitte kedagi.
mõtlesin kogu aeg, et saan ise hakkama, aga lõpuks jõudis mulle kohale, et ma tegelikult ei saa ise hakkama. Et olin juba nii põlvini elus kukkunud, et nagu ei osanud enam mitte midagi sellega peale hakata. Ja otsustasin selle aasta suvel tulla siis uuesti tagasi Lootuse külla. Nägin eelmine suvi, mis seal toimus, tegelikult mulle sisimas see meeldis, see oli midagi sellist, mida ma olin ammu vist otsinud. Otsustasin mul nagu enam hullemaks minna ei saa, et teen selle lükke ja võtan selle Jumala enda ellu nagu täielikult lõpuks. Ja selle aasta augustikuus sai mind seal ristitud Lootuse külas. Võtsin nagu omaks kõik selle, ühesõnaga usaldasin oma elu täielikult Jumala kätte, et midagi mul enam nagu kaotada ei olnud ja kui päris aus olla, hakkas mulle see tunne isegi väga meeldima. Minusse tuli mingi seletamatu rahu, mida olin ammu otsinud. Jätsid mind rahule need himud, tarbida midagi. Ma tundsin, ma oleks nagu tulnud koju ja nüüd siin mõni päev tagasi meil on seal Lootuse külas selline põhjalik töö, kui sul on pool programmi läbi, et sa annad põhimõtteliselt kogu oma selle endise elu üle nagu Jumalale. Ehk siis sa esitad selle ja annad selle üle. Ka see sai tehtud. Ja tunnen siis sees, et nagu edaspidise elu ma soovin käia ainult koos Jumalaga. Et selles on midagi seletamatut ja ma näen, et mul on seda vaja. Aitäh teile! Tere, kallis kogudus ja ristirahvas. Minu nimi on Jüri ja nagu tänane jutlus juba algas, et ka mind on nagu tema välja tõmmanud sellest porimülkast ja asetanud kaljule, et ma olin ka siin veel eelmise aasta alguses ma olin veel vanglas ja niisuguses sügavas mülkas ja ma ei teadnud mis ma eluga pihta hakata, et küll aga teadsin, et mul on see tahe ja et ma pean asuma meeleparandusele, aga et millisel moel ma seda teen, et kus ma need tööriistad võtan, et kes mind sellisena tahab, et mul oli 8 kuud vanglakaristust ja ma olin enam kui kindel, et ma kaotan oma tütre ja veel, kes mul on jäänud, õde, kes elab Soomes, et kuidas ma seda teen. Ma raputasin trelle kui õhtul, et Jumal, sina näed, mis mu südames toimub, et anna mulle see uks, kuhu ma pean minema, et mul on tahe olemas ja kõik see muu olemas. Ja mind painasid eneselapu mõtted, et ma teadsin, et mind ei oota see linnuvabrik või see sahaloo, kus ma ennem elasin, et nemad ei taha ka mind näha. Ja mul olid niimoodi, ma olin ennast ära vaevanud, et mul und ei tulnud, mul hakkas pea valutama ja mõtlesin igat stsenaariumi, kuidas ma endalt elu võtan. Ja siis ma teadsin, et ma peaks midagi lugema, et neid lambad ma ei taha ka lugeda, et see nagu ei toida. Ja siis mul tuli meelde, mul on meie isa palve meeles ja siis ma müristasin seda palvet nii mitu korda, kui ma lihtsalt jäin magama ja hommikul märkasin, et see oli nii võimas ja nii hea olla. Ja hakkasin päeval seda uuesti otsima ja sain kaplanaga juba ja mulle toodi igasugused see elusõna ja mingid ajalehti ja mis mul oli piiblit, ma ei osanud piiblit lugeda ja mul ei olnud prille ka seekord, ma mäletan, silma nägemine oli kehva. Ja nii ma läksin ja õhtul veel palvetasin ja ütlesin, anna nüüd mulle midagi, mis ma tegema pean, ja siis hakkasid need asjad juhtuma ja ma tundsin seest ja nagu küsis ka, et aga mida sina mulle annad, mees? Ja ma nüüd olen aru, et see oli Jumala hääl, ma ütlesin, ma annan kõik, ma annan oma sõltuse, ma ei tee kunagi, ei alkoholi, mitte midagi, ei suitse, olen kuulekas kodanik ja asun meeleparandusele täiega. Ja siis järgmine päev tulid mul kontaktisik, tõi mulle juba flaierid, et Lootuse küla on niisugune koht, kuhu ma saaksin paigutada, et ma kaotasin pankrotiga oma elamise. Aga mul ei olnud sest Lootuse külas mitte mingit ettekujutust, ma mäletan kuskil mingisuguseid klippe telekast, mingid treilerid, et mingid mehed räägivad seal, et neil elu muutunud, aga mis seal täpselt toimub, et kas on taas mingi ühiselamu, kus on need vangist vabanenud ja mis seal toimub ja siuke, natuke oli põnev ka, aga natuke hirmutas muidugi teadmatus ja mis see ikka. Aga ei, et ma lähen ja kaplaniga palvetasime veel Ülo Vaher, kes sai selge nägemuse ja kinnituse, et Jüri, sul tuleb minna sinna, et ära kuula neid vangikaaslasi, et nemad ei saa sul olla objektiivsed nõuandjad selles suhtes. Et mina tean, see on koht, kõik mehed, kes on selle läbi teinud, nemad pole veel tagasi tulnud siia vangima ja need sul ära otsisid inimesi, nõuandjad. Ma olen ka nüüd juba esimese etapi läbi teinud, ma olen siis nüüd
nagu vabatahtlik ja aitan teisi ja saan tegeleda oma hobidega ja tööga aidata teisi ja üks hobi on mul ka samamoodi vitraaž ja Tiffany, mida tänu Märdile ja Raimele, mida ma saan teha, ma olen saanud omale töökoja teha, ma olen ka mesinik, algul ma pusisin seal mesilas, väikses nurgas tegin neid klaasitükke ja esimesed tööd ongi mul mesilased, mis ma tegema hakkasin ja siis muidugi Märt ja Raimo nägid, mehel on kõva huvi ja ütles, kuule, mine tea omal töökoda, hakka tegema. Ja ma olen nii tänulik sellele külale ja kui ma poleks siia sattunud, ma ei tea, kus ma täna oleks samamoodi, kus need mehed kõik, kui oleks Märt kuulanud Jumala sõna, siis neid mehi kedagi, see tühi koht oleks siin ees. Kus need mehed täna oleks olnud, Erko ja Jaroslav ja teised mehed. Ja vanglas ka siis, kui mulle tuli selle ankeedile vastus juba, et siin Lootuse küla võtab vastu, et kontaktisik teeb veel selle luugi lahti, et Jüri, et aga vaata, tead, et seal on nii raske, et ma ei tea, kuidas seal läbi lähed, aga hammad ristis. Ma ütlesin, no mis siis veel saab olla, et mis siis veel nüüd on. Ma ootasin jälle, et midagi halba tuleb. Et vaata, seal on jumalat palju. Ma ütlesin, anna minna, seda ma tahangi. Seda mul vaja ongi, et sellega ma saan läbi ja igal pool olla. Ja nii ma seisan praegu kindlalt kaljul ja nagu see teie kohuduski, et väga hea on jumalaga koos olla ja iga päev ma õpin midagi juurde ja muidugi kehakaal ka kasvab ja mis seal salata. 92 kilo, aga pole hullu. Tuleb jälle varsti suvi ja teeme trenni ja aga täna kutsumast ja et ära kuulasite ja tema on vägev. Aitäh! Jüri jäi mõned faktid jäid ütlemata, et ta üle 20 aasta vangis istus ja ennem oli mingi grupeeringutes, aga see on tühi asi. See ei ole kõige tähtsam. Kõige tähtsam on see, et Jüri on meie juures ja tema elu on muutunud ja saab tegeleda nende asjadega, mis on tõeliselt põnevad ja head. Ja Lootuse küla eksisteerib ainult tänu headele inimestele nagu teie inimesed, kes on üle Eestimaa. Ja te näete, siin on niisugused brosüürid on ka pandud pinkide peale. Need meenutavad natuke Reformierakonna värve, aga see mingi valimiskampaania pole. Et ma tahan anda igal ühele teile ka võimaluse hakata ka Lootuse partneriteks. Ja see tähendab seda, et te saate hakata konkreetselt toetama ühte inimest, kas meest või naist, kes on programmis. Ja mina saadan teile tema pildi, tema eesnime, tema perekonnaseis, hobid, lemmiktoit ja te saate võtta selle ühe inimese pildi ja te saate selle panna endale näiteks külmkapi peale või kuskile kapi peale ja te saate palvetada selle inimese eest, saata talle julgustuskirjasid ja mina siis omalt poolt saadan iga 2-3 kuu tagant sellise update'i nagu, kus on kirjas siis, kuidas tal on läinud, millised on tema edasiminekud, võib-olla palvesoovid ja asjad. Ja kõik partnerid, kes on, siis kui tuleb lõpetamise kuupäev, siis me kutsume teid kõiki selle inimese lõpetamisele. Ja see on üks tohutu suur õnnistus olnud ka Lootuse külale ja ka nendele inimestele, kes ise on partnerid, sest nad näevad reaalselt ja saavad osa ühe inimese elu muutusest. Nii et kui sina tunned oma südames, et sina tahaksid ka olla ka Lootuse külaga kaasas selle partnerprogrammiga, siis peale teenistust võid tulla sinna Lootuse küla laua juurde taga ja siis ma saan täpsemalt seletada ja näidata, mis see kõik tähendab. Nii et me oleme tohutu tänulikud igale ühele, kes võtab vaevaks seda teha ja tavaliselt see on siis kuskil 25 € iga kuu, aga siis ka, et saate selle pildi ja saate palvetada tema eest ja saate julgustuskirjasid, nii et see seob selle Lootuse külaga täielikult ära. Meie selle aasta eesmärk on saada 150 partnerit ja me oleme praegu siin 103 juures, nii et meil läks juba päris kuumaks see asi, et kuskil üle 100 kraadi on juba sees. Nii et igaüks, kes hakkab partneriks, siis ma muudkui sikutan seda ülesse poole. Ja kõikidele inimestele, kes hakkab partneriks, on ka mul kingitus, et mul on siin pohlamoos. Ja seda pohlamoosi osta ei saa, see on ainult kingituseks ainult partneritele. Nii et kui sina hakkab partneriks, siis ma saan sulle kinkida kas pohlamoosi, mustikamoosi, mee või maasikamoos või õunamoos oli ka. Tavaliselt mustikamoos on kõige populaarsem millegi pärast. Aga pohlamoos on ka korjatud meie endi metsast ja kokku pillitud siis meie endi naiste poolt. Nii et selle ma kingin pastor Tarmo teile, et saate jõulude ajal meid meenutada ja süüa siis, ma ei tea, kas verivorsti või seapraadi või mida iganes te sööte. Nii et aitäh teile kutsumas meid. Nii et suured tänud ja siis igal juhul, kui sa tunned oma südames, et tahad olla kaasas, siis peale seda on meil seal laud, võite alati sinna tulla. Aitäh teile!
pimeda mehe silmas. Kas oled kuulnud tänu elul alla jäänu käes? Kas oled näinud taastamist valude poolt purretud kehas? Kas oled näinud algustut, kas valgust pimeduses näed? See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. Kas oled näinud, kuidas murtud süda jälle terveks saab? Kas oled näinud seda, kuidas langevad ahelad? Kas oled kuulnud tänulaulu suust, mis seni ainult sajatan? Kas oled kogenud armastust selle käest, kes ainult vihastab? See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel, täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mida Jeesus teeb. Vau, vägev, fantastiline. Seal oli mitu küsimust selle laulus. Ja kas oled kellegagi palvetanud esimest korda? See juhtus mul see nädal 2 korda. Palvekoosolekul ma palvetasin 2 mehega. Ma ütlen, nüüd sina palveta. Tatsus, ma pole elus palvetanud, ei oska. Ma ütlen, pole viga, ma õpetan sulle.
ja see mees siis palvetas esimest korda elus. Milline tunne see võiks olla. Ja seda ma kogesin. Ja siis muidugi tuli järgmine mees ja siis ma olin koos temaga ja ütlen, nüüd sina palveta. Ta ütles, ma pole enam elus varem palvetanud. Ma ütlen, las ma aitan sind. Ja siis, kui ta lõpetas, ta ütles, polnud viga. Sai hakkama. Nii et see oli tohutu tore. Ma olin üldse väga õnnistatud nende lauludes, Kersti, mida te laulsite. Ja muidugi, ma mõtlesin, see esimene oleks võinud üks teemalaul olla Lootuse külale. Mu lootus on Jumalas. Tänu Jumale. Mu lootus on Jumalas. Ja kes valitseb nüüd igavest. Ma ei tea, kas me õieti saame aru, mis see tähendab, et ta valitseb. Sest me elame olukordades, me elame igasuguses raskuses. Ja sellepärast, et asjad ei lähe nii hästi, kui me arvame, siis me mõtleme, et tal on asjad käest ära. Aga tal ei ole iagi, ta ikka valitseb. Nagu päike paistab. Kõik ütleb, et kuule, see nädal päike ei paistnudki. Ma ütlen, jaa, paistab küll, see on lihtsalt teist pool pilve. Ta paistab edasi. Jumal valitseb. Nii et tänu Jumale. Ja kui ma iga hommiku su arm jälle näen, ja mina olen niisugune, kes loen iga päeva, ma olen täna 26 771 päeva vana. Küsis, kas see on sinu sünnipäev? Ei ole, iga päev on sünnipäev. Iga päev on värske päev. Mul su arm jälle näen. Ma näen Jumala arm iga päevas. Su hääl mu südames mind puudutab ja elustab. Mina olen seda praktiseerinud aastad, et ma kuuleksin Jumala häält iga päev. Me räägime, kui tihti tähtis on palvetada. Jumal saab ilma meie häälet hakkama. Aga hea temaga rääkida, aga meie saa ilma tema häälet hakkama. Nii et mina harjutan seda iga päev, täna hommikul. Ja mis ta ikka räägib sulle? Igasugust head asja. Ja see elustab menda, see kinnitab mind, see julgustab menda. Ma loen tema sõna, ma kuulen teiste kaudu Jumala häält. Ma vaatan loodust, ma kuulen Jumala häält seal, aga kõige rohkem ma kuulen Jumala häält siin südames. Vaikselt, õrnalt, nagu üks väike linnuke, et oleks oksa peale ja istub seal. Ja kui sa paned teda tähele, sa näed igasugust asja. Ja selle kaudu ma kuulen Jumala häält. Nii et on tohutu, ma olen nii õnnistatud. Kersti, mul üks prohvetlik sõna. Siin voolab üks prohvetlik vaim. Siin on elu, selle majas on elu täna. Halleluja, tänu Jumalale. See ei ole ainult, et me oleme tulnud kokku ja me teeme teenistuse ära ja kuuleme ja teeme mõned asjad ära, aga ma tunnetan, kuidas Jumal tegutseb siin täna hommikul. Ja ma tahan teile ütleda, ja ma olen varem teile profeteerinud, aga Ecclesia koor ja Issand ütleb teile, minu võidmine on teie peal. Te ei pea otsima seda võidmist, te ei pea ütleda, et Jumal võida meid, aga Issand ütleb, minu võidmine on teie peal. Minge sellega, olge julged sellega, mida ma olen andnud teile. Ärge pöidake seda, ärge pange seda selle taha, aga minge mäe otsa ja kuulutage minu lootust inimestele, sest minu võidmine kannab teid ja kannab seda sõnumit, mida teie laulate. Jeesus nimel, amen. Mul on ka sõnum selle kogudusele ja üldiselt nii tõuseb püsti austame seda sõna, mis ma tunnen voolavat minu südames. Ma istun siin ja raske iskuda siin. Ma tahaks kogu karata püsti, et halleluuja, tänu Jumalale, sest et ma tunnetan püha vaimu. Ma tunnetan, et Issand räägib meie vastu. Issand ütleb meile, täna on Eestimaal üks uus päev. See ei ole tulemas, see on juba siin, ütleb Issand.
Need asjad, mida ma olen siin selle maal tegemas, on mitte väiksed, aga ei ole alati nähtava. Aga issand ütleb, minu vaim tegutseb uuel viisil siin selle Eestimaale. Olge julged ja võtke seda vastu. Olge julged, et võtta neid asju vastu, mis on ka mitte tavalised. Sest issand ütleb, ma ei alati tööta tavalisse viiside kaudu, aga issand ütleb, mina teen oma tööd. Üks uus päev on jõudnud siia maale ja selle rahva kätte, mis varem ei ole iialgi olnud. Ja see teeb ka kuradi tigedaks ja ta hakkab möllama, aga ärge pange tähele seda möllamist, sest mina olen issand, kes valitseb üle selle maa ja selle rahva ja minu õnnistus on siin, selles paigas, selles kohas. Kogudus, olge julge, astuda välja nende asjade peale, mida issand on valmistanud teie jaoks. Need ei ole tulemas, need on juba siin olemas. Jeesuse nimel. Amen. Amen. Tänu Jumala, istuge. Siin on nii hea hoog sees, et nagu tahaks terve päev siin kõneleda. Aga ma tahaks teile, muidugi mõni ütleb, kuidas sa kannate välja olles Lootuse külas, see on väga raske töö. Ärge tundke minu üle midagi, kuidas ma ütlen, haledat meelt või kaastunnet, olge kadedad minu üle. Sellepärast, et ma näen, kuidas Jumala arm on elav ja seal need tunnistused, siin on lihtsalt paar inimest täna, aga neid tunnistusi on alati ja ma kuulen neid ja ma näen neid, ma näen Jumala imed. Iga mees ja naine, kes on Lootuse külas, on üks elav tunnistus sellele, mis on Jumala arm ja päästev võim ja jõud ja vägi ja tervendav vägi, mis muudab inimesi. Me tihti elame nende asjade sees ja me õieti raske aru saada mõnikord, et need on meie ümber. Me palume seda, mis meil on juba antud. Ja ma leian see kõige võib-olla, mis häirib meid kõige rohkem olla kristlased, nad alati kerrivad ja paluvad Jumala käes midagi, et Jumal halasta meie peale. Kui muidugi ta halastas meie peale ammu, ta suri ristil, ta tõusis üles, tead, mis me veel palume, et ta halastaks meie peale, võtta selle vastu, mida tema on teinud. See on see hea sõnum, see on see evangeelium. Ja mul on väga elavaks tulnud. Mu elu on tohutu põnev. Kõige esmalt ma olen 64 aastat olnud kristlane ja olin laps ja tead, kui ma olin 13 aastat vana, kui Jumal kutsus mind, ma ei osanud kuskil hakata pihta, ma hakkasin loomalautas pihta, panin piibli jahukasti peale ja kulutasin lehmadele. Aga ma võin ütelda, et minu elus ei ole põnevamat midagi praegu, kui iialgi varem olnud. Mu elu on tohutu põnev, ma tohutu armastan Jeesust, sest ma näen iga päev rohkem ja rohkem, mida ta on teinud minu jaoks ja kes ta on. Ja see aina paisub ja paisub ja paisub rohkem. Ja ma ütlen, et issand, aitäh selle ees, kes sa oled. Aitäh, et sa oled loonud mind. Aitäh, et mul on võimalus elada ja nautida, kes sina oled kõige esmalt. Ma tohutu armastan Jeesust täna. Nii et mõni ütleb, sa oled kaua aega usklik, see kulub maha. Ei kulu, see aina põleb rohkem ja rohkem ja rohkem ja rohkem põnev. Iga päev on minu jaoks. Sellepärast ma loen iga päeva. Üks päeva ei ole varem olnud, üks päeva jälle ei tule, nagu täna, sinu elus, minu elus. Ja siin maailmas on 7,7 miljardi inimest ja üks nende inimestel ei ole samasugune päev nagu mul või sul. Nii et ära ütle mulle, et sa ei ole erinev. Aga üks asi, üks kirjakoht, mis on väga põlenud mu südames ja ma saan lihtsalt puudutada seda täna hommikul, te peate ise lugema seda, on Pauluse tervitus efeeslastele ja tema hakkab esimeses salmis pihta.
ja ma saan ainult panna teile suhu üks väike maitse sellest. Ja see on, kui ta ütleb Paulus, Jumala tahtmisel, Kristuse Jeesuse apostel, selle Jumala tahtmisel, kes on Efoses ja siis usklikutele Kristuses Jeesuses. Nüüd, kuule seda, armu teile ja rahu Jumalalt. Tead, kui me elame niisugused päevas, kus on igasugused kriisid käivad kogu aeg, aga ära oota nende kriisidest ja olukordadest midagi rahu. Meie rahu tuleb Jumalalt. Vaatamata olukorda, vaatamata su isiklik elu, mõnikord me mõtleme, et me peame need asjad kõik korda saama, siis saame rahu. Ei, meie rahu tuleb ülevalt. Ja siis ta ütleb, meie isalt ja issandalt Jeesuselt Kristuselt. Nüüd ma ei tea, kas te saate aru, mis see tähendab, kui ta ütleb meie isalt. See tähendab, et meie oleme sündinud Jumalast. Vaata 1. Peetrus 1:24, ta ütles niimoodi, teie pole uuesti sündinud kaduvast, vaid kadumatust seemest. Meie oleme sündinud Jumal elav ning jäävav sõna kaudu. Nüüd ma võtsin üks väike näide kaasa, ma ei saa vaevalt alustada sellega, aga see on niimoodi, meie olime sündinud. Mina olin sündinud, sina olid sündinud ja see on meie leha, ütleme. Aga meie sündisime patus. Nüüd, Jeesus võttis meie patu ja me olime maha maetud temaga ja see patune loomus oli maha maetud Kristusega. Nii et kui me tõusime üles, see oli maha maetud koos Kristusega, lugege seda Rooma kirjas, ma ei hakka seda seletama, aga siis me tõusime uues elus. Nüüd see on Lootuseküla põhi. Sest mina ei tahaks nende inimestega edasi tegutseda, kui ma ainult tahan seda leha muuta. Sest et kui ma muudan seda leha, sellest ei tule midagi palju head. Sa võid tööd teha, see on võimalik, aga väga väike protsent. Aga kui inimene on muudatud seespoolt, tead, mis see on? Sina oled uuesti sündinud. Ja kuidas sa oled uuesti sündinud? Siit lihast? Ei. Sa ütled, et tead, ma ütlesin meestele, et kui te saate ristitud, ära nüüd pärast ristida, ma ütlen, et ei saa enam midagi kiusatusi või ei tee midagi valesti. Ärge minge peeglasse ja vaadake, et nüüd ma olen uus. Ei, sa oled ikka liha. See, mis on sündinud lihas, on liha ja see jääb lihaks. Aga mis loeb, on see, et ma olen uuesti sündinud kellest? Jumalast. Nii et mina tulen tema sünnimise kaudu, tema sünnituse kaudu, ma tulen selle sisse, kes tema on ja mis tema on valmistanud minu jaoks. Nüüd hoidke nende asjades meeles. Isegi kui Jeesus oli ära minemas, siis ta tuli, siis ta ütles niimoodi, et aga mine mu vendade juurde ja ütle neile. Ma ütlen, ma lähen üles oma isa. Oma isa, nüüd me saame sellest aru. Aga ta ütles, ja teie isa. Wow. Ning oma Jumala ja teie Jumala. Nii et see, mis on nii tähtis siin, kui ta ütleb meie isa, et mina olen sündinud vaimu kaudu Jumalast. Nüüd, siin on üks teine osa, see muuda su liha, siis üks päev nad matavad sind ja mend. Jeesus ütles, et võtab meid nii vastu nii mustana kui valgena, kui palais, kui sandina. Jeesus võtab meid kõiki vastu. Jeesus võtab meid kõiki vastu. Jah, sest me oleme tulnud selle sisse, mis on Kristus. Nüüd, vaata seda, ega liha ei muutu. Kui liha muutuks, siis me iialgi ei sureks. Aga tead, mis ei sure iialgi? Seepärast on sündinud Jumal. Nüüd, meil on kõik üks iseloom olemas. See on, kes sa oled. Tead, mida mul meeldib? Tead, kes sa õieti, su tahed, sinu iseloom, sinu meeld. Aga see ei ole uuesti sündinud.
see, mis on Jumalast, sinu vaim on uuesti sündinud. Nüüd see mõjutab seda, see mõjutab, aga ära iiagi jää oma hingele kinne. Ära ütle, et mulle ei meeldi see ei tähenda, mida see mulle meeldib. See on, kes sa oled. See on see, mis teeb. Ja see mõjutab seda, mis on liha. See ei muuda seda, mis on liha, see mõjutab seda. See liha läheb alati lihaks. Nii et me oleme, nii et mis on juhtunud, et me oleme uuesti sündinud Jumala, tema on meie isa ja selle kaudu, et ta on meie isa, meil on see uus elu olemas. Nüüd, vaata, mis ta ütleb. Efeesete 1:8, valgustates teie südame silmi, et te teaksite, milline lootus on tema kutsumises. Mida sina vajad ja mina vajan, me vajame oma vaimulik silmad avada, et näha, kes me oleme. Ja teate, milline on tema pärandi kirkuse rikkuse pühade seas. Halleluja. Ja mina hakkan, kui rohkem ja rohkem ma hakkan nägema, kes ma olen, siis see poolt sündinud temast. See on, mis muudab kõik minu elus. Nüüd, Efeesesse, kui ta loeb edasi, nüüd vaadake seda. 3. salm, mäletab, me oleme Efeeslaste, Paulus tervitab ja ütleb niimoodi, tema Efeeslaste 1, vaata nüüd 3. salm. 3. salmis ütleb, kiidetud olgu Jumal, meie issanda Jeesuse Kristuse isa, kes meid on taevast õnnistatud, see õnnistused tuleb taevast, kõikide vaimuliku õnnistustega Kristuses. Nüüd, kui ta ütleb niimoodi, et kes meid taevast on õnnistanud kõige vaimuliku, kui palju kõik on? Ma olen tavaliselt see varem ütled. Kõik on kõik. Kas sa saad midagi lisada kõigele juurde? Ei saa. Kas sa saad midagi ära võtta sellest, mis on kõik? Ei saa. Nüüd, kui tema ütleb, et kes meid on taevast õnnistanud kõige vaimuliku õnnistusega Kristuses. Ja kui mind Kristus võttis enda peale ja ma surin koos temaga ja tõusin temaga üles, olin uuesti sündinud, Jumal on mu isa, siis on kõik need õnnistused pärimiskaudu tulnud minu ellu. Mitte oma tegude kaudu, mitte minu kuulsuse kaudu, mitte minu hariduse kaudu, aga minu sünni kaudu. Sündi. Ja kes sünnitas meid? Mina? Tema sünnitas meid. Nii, kui ma küsin su käest täna, kuidas sul läheb? No, ma ei tea, kuidas mul läheb, aga ma tean, kes on sündinud Jumalast, kuidas tema läheb, sest Jumal läheb hästi, nii et mul läheb hästi nähtavasti. Mitte minu möödu kaudu, aga tema möödu kaudu. Sest ma olen sündinud temast. Teate seda lugu kuulnud ja see on kõik. Ma sündisin Rootsis, kasvasin Kanadas ülesse. Me ei tohtinud kodus inglise keelt rääkida, isa määras eesti keel. Ja iga kord, kui me lapse läks eesti keele peale, siis ta sai pahaseks, põrutus peale, saatis meid puukuurid, tuues sületäis puid eesti keeles. Ja mina olen istunud seal puukuuris tohutu palju eesti keele pärast. Sellepärast mul on üldse seda eesti keelt suus, tänu isale. Nüüd, huvitav, kas see, et ma istusin seal puukuuris ja pidin vägisi eesti keelt õppima, tegi mind eestlaseks? Kas see tegi mind eestlaseks? Ei teinud mind eestlaseks. Ma pidin seda keelt õppima, sellepärast ma olin eestlane.
ma olin sündinud eestlane, mu ema ja isa, kes põgenesid siit 44. aastal ja mina sündisin Rootsis ja kasvasin Kanadas üles, vaatamata olukordadele ma olin ikka eestlane, sest ma olin sündinud eestlane. Nüüd mõnikord me mõtleme, kui me saame selle kuidagi viisi, seda õige kristlik keel oma suhu ja viis ja kombed, siis see teeb mind kristlaseks. Ei, sa pead sündima isalt. Ja see teeb sind uuesti sündinud kristlane, kelle isa on Jumal. Halleluja. Tema käest. Tema võttis selle initsiatiivi mind sünnitada. Aga lõpuks ma pean sellest aru saama ja ma pean selle vastu võtma ja siis ma allusin. Ja kui te loete nüüd, õieti see on üks piiblit olnud iseenesest, võib-olla tulen, lihtsalt kuulutan teile selle ühe koha üks päev. Aga siin ta ütleb teile, nõnda on tema, on meid Kristuses valinud enne maailma rajamist oma pühade ja laitmatud tema palge ees armastus. Jumal on ammu tööl olnud. Ta oli enne tööl, kui mina sündisin. Tal oli üks plaan, tal oli üks tegemus. Loe seda ja õieti, siin, kui sa vaatad selle kirja kohta, siin on vähemalt selle ühes kirjakohas, kus ta räägib sellest, mida tema on teinud, meie ja tema. Oota, siin 14 korda ta ütleb meie, mina, me, teiega. Aga 15 korda ta ütleb tema, oma, ta ja temas. Nii et Jumal tegutseb ja me võtame seda vastu, mida Jumal tegutseb. Ta on midagi tegemas. Ja kui sa loed seda Jumal ja meie issand, meid, tema, meid, tema omased ja temas, meil. See on kordavalt seal, 14 korda, see on ligi 30 korda kokku kõik, kui sa paned tema ja meie. Tema ja meie. Ja nüüd, mis juhtub selle terve? Siin on vähemalt, mida ma lugesin neid kokku, siin on vähemalt 30 korda, 20 kuni 30 korda, kus on ta lubanud, mida me oleme pärinud, mida me oleme saanud tema käest. Selle kaudu me oleme sündinud temalt. Ja siis ta lõpuks ütleb niimoodi, et temas ka olete teie sellest ajast peale, mille te saite kuulda töösõnumit oma päästevangeeliumi ja kellest teiegi saanud usklikuks olete kinnitatud, tõotatud püha vaimu pitseriga, kes on meie pärandi tagatis, omandi lunastuseni tema kirkuse kiituseks. Nii et meie oleme loodud. Jumal on üks plaan meie jaoks, kus tema on viinud meid selle asja sisse, mida tema oli meile ette valmistanud, enne kui me oleme isegi surnud. Nüüd ma tõin ühe asja kaasa. Sest et teise räägivad, kuidas ma võtsin siin tänava peal narkootikuid ja teist asja, aga ma käisin ka seda tänavat siin, Soo tänavat, selle kondiga. Ja seda, mis koht see on? 50 aastat tagasi. Jumal ütles, võta 50 eestikeelse piiblit, too need Eestisse. Nüüd te enam-vähem teate seda lugu, aga see oli see kott, millega ma tulin. Nüüd, me tahtsime tollist läbi minna, aga jätsime piiblit kõik laeva peale. Me jätsime kõik piiblit laeva peale, sest meil oli niisugused piiblit. Ja see on üks nende piiblis. Ma alles paar nädalat tagasi leidsin selle piibli. Ja see oli üks nende piiblites, mida ma tõin 50 aastat tagasi. Ja me tulime siia laevaga ja muidugi tegin väike proov ja tolliametnik küsid, kas teil on piiblid. Mis sa ütled? Need olid kõik laevas, ma ütleme, ei ole. Ühel viisil olid, aga ei olnud samal ajal, aga need olid kõik laevas. Kohtusime noori,
Tani Roos ja mõned teised noored. Tani Roos töötab Lootuskülas, ta ei saa ajale see täna, siis me oleme kõik noored. Ja Tani tuli, kohtasin tema, ja ta küsis ka, kas sa tüüd piibleid. Ma ütlen, ja ei. Ta ütlen, kus need on? Ma ütlen, need on kõik laevas. Me ei saa need tuua üle, sest kui me tulime tolli, nad küsid, kas teil on piibleid. Ja sellega olen lõpp peal selle asjal. Aga noored vaatasid mulle vastu, et pole viga, et me teame, kuidas me saame need üle. Vaata, kuidas? Nad ütlevad, meie palvetame, Jumal teeb imed, nüüd sina mine too need ära. Ja muidu ma ei hakka kõik seda lugu rääkima, aga me võtsime need piiblet, see on üks nendest 50 aastat tagasi sama, ja panin ühe siia kaela alla, siis võtsin teise, panin siia kaela alla, üks ei pöö vahele, kui panen need ikka mahtusid. Aga siis mul oli see niisugune kaabakott ja siin ma panin neid, siin mahtus 5 piiblet siia sisse. Ja siis tulime tolle, jalad värisesid, aga keegi küsib midagi, tõime need kohale, noored ütlevad halleluuja, tänu Jumalale. Kas see on kõik? Ma ütlen, ei ole kõik. Ta on, tooge need teised ka ära. Ma ütlen, ärge sirutage seda kummi niimoodi. Ja just seda Soo tänavat ma käisin nende piibletega, selle kotiga siit mööda, vidades piiblet. Ja ta ütles, aga võib-olla tolliamet nüüd ei pannud tähele. Tolliamet panid tähele. Nad ütlesid, mis te marsite siin edasi tagasi, kas jääge laeva või jääge maale? Aga mitte üks kord nad ei otsinud meid läbi. Nüüd, miks ma räägin selle lugu? Sest Jumalal oli enne, kui mu vanemad põgenesid siit, Jumal nägi seda. Jumal oleks plaan. Kui ma ütlesin Tallinna laeva peal, läksin siit ära ja ma ütlen, ma elus tagasi ei tule siia kohta enam. See oli liiga õudne, liiga raske kõik. Ja Jumal ütles, et kui sina ei aita neid noori, kes siis aitab neid? Ja ma tulin tagasi, sest ma ei kuulnud iseendale. Ma olin sünnitatud tema poolt. Ma olin sündinud tema poolt. Tema tahe oli minu südames. Ma allusin sellele, kelleks mina olin loodud, kellega ma olin ette määratud olema. See on üks julge samm, aga sa julged alluda temale, kes on sind ette määranud. Kes on sinu päevad pannud paika, kes tunneb sind ja kes on pannud kõik ja teinud kõik ja sünnitanud, et tema võiks olla sinu isa ja minu isa. Ja selle tõttu ei ole ka Lootusküla olemas. Lootusküla ei oleks olemas muidu. Sest üks päev Jumal ütles mulle, sa ei ole veel puutunud Eesti maad, ennem kui sa oled jõudnud nendele välja, kes on kõige suuremas pimeduses ja hädas. Ja mina ei teadnud, kes need inimesed on. Ma ei teadnud, ma pole elus vangis istunud, ma pole elus süstinud ennast, ma pole elus purjus olnud, ma ei tea mitte midagi sellest elust. Ja ma ei teadnud üldse, millest Jumal rääkis ja kuidas. Ja oma poja kaudu lõpuks ma sain teada, et Jumal on kutsunud mind nendele, kes olid narkomanid ja alkohoolikud. Aga kas mina oskasin seda teha? Kas mina liha poolest oleks seda võinud teha? Ja kui ma hakkasin Lootusküla pihta, peale seda kõike, et ma ei oskanud midagi teha, hobune lõi mulle kabjaga vastu pead. Ja oleks surnud. Kui ta oleks näinud seda pilti, mis nägu ma olin siis. Kas sa oleks valinud mind? Kas sa oleks valinud niisugust inimest alustada Lootusküla? Aga Jumal ütles, sa ei ole veel puutunud Eesti maad. Mis see oli? Ma olin sündinud ühe asja sisse, kus Jumal oli mu issand, kuningas ja juht. Ta valitseb
meie üle kõikide. Ja kui me allume temale, me muudame selle maa, me muudame need asjad, mis on muutmatu. Me teeme neid asju, mis on võimatu. Sellepärast me oleme sündinud Jumala sisse. Või tema kaudu, mitte tema sisse, me oleme sündinud Jumalast õieti. Sest tema on meid sünnitanud. See on juba 6 aastat tagasi ja Raimond pistis selle mu kätte täna hommiku, võtta selle kaasa. Aga kui ma sain punane rist 3 kategoorias, see on see siin, punane rist, see orden presidendi käest, siis see pilt on, kus ma sain selle presidendi Ilvese käest ja siin on üks majakas siin üleval, mis on mida me teeme, päästame inimesi. Ja kui sa paned selle teispoole, siin on ladina keeles armastuse relvaga. See väga sobib, armastuse relvaga. Ja see päev, kui ma selle ordeni, see õhtu, kui ma sain selle ordeni presidendi käest, ta surus kätt ja tänas mind, aga äkitselt ma kuulsin üht teist häält. Mitte see, mis tuli presidendi käest, see, mis oli seal, need, kes kuulutasid ja esindasid meid ja kõik, aga ma kuulsin siin sügavalt Jumala häält ja Jumal ütles, täna sa oled puutunud Eesti maad. Ja ma teadsin, et see on tema, kes on saatnud, tema, kes on korraldanud, tema, kes on hoidnud, tema, kes päästab, tema, kes valitseb üle selle maa ja üle selle rahva. Ja vaatamata see tohutu pime põrguauk, mis on narkootik ja alkoholism, mis hävitab mitte ainult seda inimest, aga hävitab seda ema, hävitab seda abikaasa, lapsed, vanaemad, vanaisad. Keset seda Jeesus ütles, mina olen maailma võit. Aga ma vajan kedagi, kes läheks. Ja ma olen saatnud sind selleks. Nii vilets, kui ma olen, ma ei ole midagi kongelane, aga ma olen õppinud üks asi. Isegi kui hobune lõi kabjaga pähe ja mõtled, et Jumal päästa mind selle olukorras, Jumal ütles, saatan tahtis see maha lüüa, aga ma panin käe vahele ja mõtled, Jumal, miks sa, meil on alati paremad ideed ja mõtled, Jumal, miks sa pannud käe vahele, pisut parem oleks säästnud mind kõigest. Aga Jumal ütles, minu arm selles piisab. Ja oma nõrkusesse saad tugevaks. Ja ma tahan teile kuulutada täna ükskõik, mis sinu olukord on. Ükskõik, kes sa oled. Ükskõik, mis siin maal võiks möllada. Kõik see koroona ja see, ma tean, et see on kõik tõsine asi. Aga mis loeb täna rohkem kui midagi teist, on, kes on mu isa, kelles ma olen sündinud. Ja sellepärast ma teen seda, mis on Lootuse külas, sellepärast, et Jumal on mu isa. Miks ma kuulutan? Miks inimesed saavad päästada? Sellepärast Jumal tahab nende inimeste isa olla. Kurat tahaks nende elu valitseda. Aga Jumal ütles, ma ei luba seda. Jüri, ma ei lase, kurat, et sinu elu ära rikkuda, sest sa oled sündinud selleks, et olla minu laps. Raimond, mõtle, 15 korda üledoosi teinud, 20 tema sõprus surnud. Miks ta ei ole surnud täna? Sest Jumal ütles, ta kuulub mulle. Mul on üks plaan tema elu jaoks. Mitte ainult päästa teda. Me räägime, et olen päästetud põrgust ja ühest ja teisest asjast ja lähme taevasse. Ei, see ei ole ainult see. Ta ütleb, ma tahan, et ta elaks välja selleks, kelle ta on sündinud. Ta on sündinud minu lapseks. Ja kui tema saab sellest aru, siis tema teeb minu tegusid üle maailma. Jumal tahab samamoodi sinu elus, ükskõik mis olukorras on. Tõusen püsti momendiks. Issand Jeesus, ma tänan sind. Ma tänan sind, et sina oled meie isa. Sa valitsed üle kõige. Sa teed kõike.
Sinu plaan oli ammu. Ja see on täidetud, kui me oleme sõnakuulelik, allume sellele, aga tunneme rõõmu selle üle, kes me oleme ja kelleks me oleme sündinud. Ja kes on meid sünnitanud? Sa oled meie isa ja me täname sind selle eest. Jeesus Kristuse nimel. Halleluja. Amen. Hetkeks jääme seisma veel, me palvetame veel mõne konkreetse palvesoovi pärast ja nende inimeste pärast, kes selle on esitanud. Aga räägitakse ühte lugu Märdist, et kui sa tulid koos Allan Lauri ja Harri Leesmendiga 1991 Eestisse seda lootuse sõnumit jagama, siis kui sa läksid ära lootuse küla rajama, siis mõned inimesed jäid väga kurvaks koguduses ja ütlesid, et ei ole enam seda Märdi puukuuri inglise keelt. Sõbrad, ei ole tähtis, kas me räägime eesti keelt, kas me räägime inglise keelt. Tähtis on see, et me räägime lootuse keeles. Ja meie, kes me oleme leidnud selle, läheme täna ja räägime lootuse keeles. Uuesti sündimine on võimalik, uus elu on võimalik. Ja sellepärast palvetame lootuse küla pärast, selle töö pärast, palvetame meie lähedaste pärast, meie töökaaslaste pärast, Kalamaja inimeste pärast, Tallinna pärast. Nad vajavad seda lootuse sõnumit, sest uus sünd Jumalas on võimalik. Ära vaata ringi, aga tõstame oma käed, kui sul on mingi isiklik probleem täna. Sul on mure. Tõsta oma käsi ja Jumal näeb. Ja meil on pärast ka veel isiklik palvevõimalus, kui see teenistus on läbi, siis sa võid tulla siia ette, me palvetame koos sinuga. Aga ma väga soovin, et sa läheksid ära, ilma et sul on see kindlus, ma olen uuesti sündinud, Jumal on minu isa ja mina olen tema laps. Isa, me tuleme sinu ette täna selle tänuga, et sina oled meie isa ja sa oled meile meie patud andeks andnud. Ja sa teed seda jätkuvalt ka kõigi nende elus, kes seda veel ei ole kogenud. Me palume täna, et see nii sünniks. Isa, me toome sinu ette ühe õe, kelle poja peres on väga raske, inimlikult lootusetu olukord. See poeg on vägivaldne, ta ei tunne sind ja seal peres tundub justkui kõik valesti olevat. Issand, õnnista selle palvesoovi toojat ema, kui ta on väga mures. Julgusta teda täna. Ja mine selle poja juurde ja poja pere juurde, õnnista, muuda. Me toome su ette ühe abielu. Palume, et see säiliks ja need peresuhted taastuksid ja need lapsed ei peaks elama sellises peres, kus neil ei ole enam isa ja ema kodus. Issand, halasta selle pere peale. Me palume siin Kalju kirikus täna. Kuule seda palvet, kui sinu lapsed palvetavad. Isa, me palume ühe naise pärast, kellel on näonärvi halvatus. Me palume koos emaga, kes palub oma laste eest, et nad tuleksid sinu juurde, kogeksid seda päästet ja uus sündi, millest täna on räägitud. Ja palume selle pere majandusliku olukorra pärast. Me palume oma venna Vello pärast, tema terviseprobleemide pärast. Issand, puuduta teda, julgusta teda. Luba, et ta võiks kogeda sinu tervendavat väge ja jätkata lõpuni koos sinuga ja usus vastu pidada. Ja issand, me toome sinu ette ka kirjalikult veel siia saadetud 2 soovi, siin on mitu nime. On jälle üks pojapere, kes on tervisehädades, aga kelle hing on päästmata ja siin on teine, üks nimi nimetatud ka ja ka hing on päästmata ja veel mitmed muud soovid. Issand, toome need sinu ette. Selles usus ja lootuses, et sina kuuled ja just praegu sekkud. Ja me tahame sind lõpuks tänada selle eest, et on ka neid, kes väljendavad tänu, kui üks naine tõi oma mehe eest palvesoovi tema puusa pärast, kes läks operatsioonile ja see mitu korda ebaõnnestus, aga nüüd, issand, tänu sulle, et see on paranemas ja sina oled sekkunud ja sa oled toonud lahenduse. Issand, õnnista meid nüüd kõiki ja tule meiega kaasa
ja õnnista väga seda tööd Lootuse külas, mis seal tehakse. Me palume, issand, kõike seda sinu nimel ja usume, et sina muudad inimesi. Aamen. Palun, laulame viimase laulu. Me armastame Jeesust, aga armsad sõbrad, me armastame teid ka.
ja kui te lähete kooriproovi järgmine kord, siis midagi on siit meie poole tänutäheks kaasas. Teeme ühe aplausi. Me peame selle ruumi vabastama, järgmine jumalateenistus algab üsna pea, aga veerand tundi siiski võime siin veel olla ja ma kutsun, kellel on palvevajadus, aga me võime jätkata ka seal kohvikus. Aga läheme, armsad sõbrad, selle sõnumiga. Lootuse Jumal täitku teid kõige rõõmu ja rahuga usus, et teil oleks küllaga lootust püha vaimuväes. Aamen. Minge issanda rahus. Ma tahaks lihtsalt veel kord meie poolt öelda, et aitäh kõige eest, aitäh, et sa võtsite meid vastu ja ma istun siin ja mõtlen ja ma tunnetan oma südames, et issand ütleb ka sulle ja sinu abikaasale, te olete väga armsad minu silmis. Ma olen arvestanud teiega, aga teie ka lähete edasi ja arvestate ka paljudega. Ja selle tõttu kedagi ei jää puudu, kes ma olen andnud sinu kätte, sa hooldad neid eest minu võidmise ja väega. Ole õnnistatud ja aitäh. Aitäh, aitäh.